Tatopoti ma dosanta tu Debata Amanta i, jala tapangido ma tu Ibana di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Martangiang ma hita di bagas rohanta. Marende ma hita. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakta Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na manompa langit dohot tano on. Ai hurajumi hami angka sitaonon di hasiangan on, hira na so adong do martimbangkon hasangapon sipapatara tu hita sogot. Haleluya. Ale Tuhan Debata, sitompa nasa na adong, pargogo na so hatudosan, lehon ma tu hami haporseaon na mangolu, na parbuehon parbue na patar marhite hata na parulaonnami. Paimbaru ma hami songon angka na tinompa na imbaru di bagasan Jesus Kristus, asa saluhut ngolunami gabe pasupasu tu saluhutna di portibi on. Paingot ma hami di parsuruonmu tu hami mangaramoti angka na tinompami, asa unang raus hami, gabe marlomolomo masusehon mual ni na tau hangoluonnami sian jadijadian di tanganmu di portibi on. Alai asa huradoti hami i sian nasa rohanami. Paingot ma hami tongtong di parnarihonnami di angka pinomparnami, asa unang gale panegan hami di angka jadijadian di tanganmu di portibi on. Ai nunga ditobus Ho saluhut isi ni portibi on marhite hamamatean dohot hahehehon ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, jala Sipalua hami. Amen. Marende hita. Tabege ma hata ni Debata patujolo ni jamita, i ma na tarsurat sian Heber 6 ayat 17 sahat tu ayat 20. Tajaha ma marsingkat soring. Ia Debata uari do dipangko laho patuduhon tu angka sitean bagabaga i tahi nasa so olo muba i. Na songon sao di tondinta do i, na hot jala na togu, na manorusi sahat tu bagabagasan ni rimberimbe i. Rap manjaha ma hita. Tusi do bogot patujolonta i ma Jesus, naung gabe sintua ni malim salelenglelengna, mangihuthon horong ni di si Maleaki. Alani ma hatana, martua ma angka na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Hamu na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, di pardalanan ni ngolunta, ndang adong hita na lias sian hasalaon dohot dosa. Maradophon angka donganta, lumobi maradophon Debata. Alani i di bagasan serep dohot unduk ni roha, tasolsoli jala tatopoti ma dosanta dohot pangalaosionta di jolo ni Tuhanta. Hohom ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, ro do hami marsomba tu adopanMi, manjou goarMi, ala marsak situtu do hami ala ni dosanami. Tangihon ma soaranami jala asi ma rohaM di hami, ale Jesus Kristus, Anak ni Debata, Nunga ro Ho tu portibi on gabe jolma, naung mate do Ho ala ni hehe do muse jala manaek tu banua ginjang laho mangadihon jala paluahon hami. Asi ma roham di hami, jala patogu ma haporseaonnami mandok mauliate tu Ho ale Tondi Parbadia, pangapul manisia na dangol. Asi ma roham di hami, daoni ma nasa sahit dohot pardangolonnami ala ni dosanami. Mian ma Ho di hami, asa tongtong hami marlas ni roha mangulahon lomo ni roham. Tangihon ma tangiangnami on ale Amang, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Dung i sai ro ma hamu, asa mardabudabu hita, ninna Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dandap, bontar do bahenonku songon itak, nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. Hata ni Debata na gabe ruhut ni ngolu na imbaru di bagasan Minggu sadari on, i ma na tarsurat di 1 Korintus 1 ayat 5 sahat tu ayat 11. Ai naung gabe mamora do hamu di bagasan Ibana di saluhutna i, di sandok hatana i nang di sude pangantusion. Ai naung dipahot do di hamu panindangion na taringot tu Kristus i, asa ndada na hurang hamu di nasa ragam di bagasan basabasa ni Debata, na mamaimai ma nama hamu di hapapatar ni Tuhanta Jesus Kristus. Pahot ni do i hamu ro di ujung, gabe so haruaran di ari ni Tuhanta Jesus Kristus. Haporseaon do Debata naung manjou hamu tu parsaoran dohot Anak ni Jesus Kristus Tuhanta i. Alai huapoi ma hamu ale angka dongan, mangasahon goar ni Tuhanta Jesus Kristus, asa sahat hamu saluhutna, unang ma adong parbolatan di hamu, hot ma hamu binahen ni nasa ni roha dohot nasa na pingkiran. Ai tarbotik do hamu ahu marhite sian pangisi ni bagas ni si Kloe taringot tu hamu angka dongan, paboa ma na masa di hamu parsilisian. Holan i ma hatana, rap mangido margogo ma hita di Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu pat. Amen. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinandingkon ni donganta sahaporseaon di portibi on, rap mandok ma hita di tangiangta. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na manompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na manaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinarsilang, jala tuat Ibana di banua ginjang. Na mangula mangulu. Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria di hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu dohot sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Marende hita. Gabe ma tingting na masa di tongatonga ni hurianta. Na parjolo, pelayan ibadah Minggu, na melayani ibadah kita pada hari ini adalah Pendeta L. Dongoran, M.Th., yang melayani di GKPI Jemaat Khusus Horison. Poin yang kedua, ibadah video YouTube. Pada hari ini, Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2021, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 11 WIB dan live streaming sekolah minggu pukul 9.45 WIB. Poin yang ketiga, poin keempat dan poin kelima sudah diwartakan. Poin keenam, bakti bulanan. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan agar memberikan persembahan bakti bulanan setiap bulannya. Poin yang ketujuh, amplop diakoni sosial. Sesuai dengan proja diakoni pelayanan diakoni sosial jemaat, baik untuk diakoni sosial sakit, duka cita, dan paket janda duda dan yatim piatu disalurkan melalui hasil persembahan amplop diakoni setiap bulannya. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan agar memberikan amplop diakoni sosial setiap bulannya. Poin yang kedelapan, persembahan ketiga. Pada hari ini, Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2021, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan Natal jemaat. Poin kesembilan, gerakan 10.000. GKPI Kantor Sinode, sesuai dengan surat masuk Kantor Sinode, maka telah dibagikan kepada penatua sektor atau dapat diambil di depan pintu masuk gereja amplop gerakan 10.000 untuk mendukung pekabaran Injil dan diakoni GKPI Kantor Sinode. Berita jemaat tambahan. Yang pertama, perjamuan kudus pada hari Kamis, tanggal 7 Oktober tahun 2021, telah dilaksanakan perjamuan kudus bagi Bapak Doktorandus Padimun Siahaan di Rumah Sakit Mitra Medika Medan Sektor 2. Yang kedua, pada hari Jumat, tanggal 8 Oktober tahun 2021, telah dilaksanakan perjamuan kudus bagi Bapak Apandi Julianto Tarihoran, alamat Jalan Sisingamangaraja, Medan, Sektor 2. Berita jemaat tambahan yang kedua, berita duka cita. Pada hari Jumat, tanggal 8 Oktober tahun 2021, telah kembali ke rumah Bapa di sorga, Saudara Gindo Saragi, tutup usia 63 tahun, alamat Jalan Sisingamangaraja, Gang Sahata, nomor 5, Medan, Sektor 3, dan telah dikebumikan pada hari Sabtu tanggal 9 Oktober tahun 2021 di TPU Patumbak, Medan. Diakoni sudah berjalan. Berita tambahan yang ketiga, anak lahir pada hari Kamis tanggal 7 Oktober tahun 2021 telah dikaruniakan Tuhan seorang anak perempuan bagi keluarga Gevit Rimbun Tambunan, Ibu Riris Marcella boru Panggabean, ibu dan anak dalam keadaan sehat, alamat Sektor 5. Poin keempat, berita tambahan, rapat evaluasi proja. Rapat evaluasi proja tahun 2021 dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 20 Oktober tahun 2021, masuk pukul 9 WIB, bertempat di gedung sekolah minggu. Diminta kepada seluruh majelis agar mengikuti rapat evaluasi tersebut. Dan berita jemaat ini sekaligus undangan. Demikian berita jemaat pada minggu kita hari ini. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Pujipujian sombahon rohanami tu jolom, ale Jahowa Debata Amanami, di siala basa dohot holong ni roham, boi do hami sahat tu sadari on marpungu di bagasmu na badia on. Mauliate ma ale Tuhan, diparmudumudu Ho do hami Tuhan, di pardalanannami. 2 taon on ma ale Tuhan, gok angka parungkilon na masa di tongatonga ni huria on ale Tuhan. Gok arsak ale Tuhan na masa. Alai diboto hami do holongmu na manongtong do tongtong, sonari ro di saleleng ni lelengna. Aha pe na masa di parngoluannami ale Tuhan, diloas Ho do i laho patoguhon haporseaonnami, asa tongtong hami ale Tuhan marsigantung tu Ho. Mauliate ma ale Tuhan di balga ni asi ni roham. Mangingot hami tu angka dongannami ale Tuhan, di ianakhonnami angka anak sikola minggu nang dongannami lansia. Na sahat tu sadari on ale Tuhan, ndang boi dope hami rap ro tu jolom laho mamuji goarmu na badia i. Alai marhite kemajuan ni teknologi ale Tuhan, boi do hami rap marsaor laho mamuji dohot mamuliahon goarmu na badia i. Ho pe ale Tuhan, tongtong hupasahat hami di keadaannami na nuaeng, na lam mulai membaik ale Tuhan, alai tongtong do hami marsihohot tu Ho ale Tuhan, asa Tuhan ma tongtong na mandongani hami, anggiat boi lam tu dengganna keadaannami, keadaan ni angka dongannami di saluhut portibi on. Ho pe ale Tuhan, di angka ulaonnami, di pelayanannami di tingki ari na mangihut pe ale Tuhan, Tuhan ma na manjongjongi hami di sude ulaonnami, asa aha pe na niulanami ale Tuhan, tongtong ma i laho pamuliahon goarmu na badia i. Tuhan Debatanami, di minggu on ale Tuhan, diulahon hami do ulaon na badia di keluarga Pandimun Siahaan di Rumah Sakit Mitra Medika, dohot di keluarga Amang Afandi Julianto Tarihoran. Anggiat ma ale Tuhan marhite ulaon na badia on, lam margogo nasida, boi nasida muse boi marsaor rap hami ale Tuhan di bagasmu na badia on. Suang songon i nang keluarga Saragi, nantoari ale Tuhan, jala pori sian tongatonga ni huriam on, sada Ama Gindo Saragi, Tuhan ma na mangalean gogo di keluarga, asa margogo nasida mandalani ariari ni nasida di joloan ni ari on. Suang songon i nang di keluarga Amang Rimbun Tambunan dohot Inang Riris Marsela, dibasabasahon Tuhan do sada dakdanak boru di tongatonga ni keluarga on. Tuhan ma na mangalean gogo dohot bisuk na sian Ho i ale Tuhan, asa nasida mardalan di bagasan holong na sian Ho i, jala boi nasida manogunogu dakdanak on hombar tu lomo ni roham. Suang songon i nang rencananami ale Tuhan di rapat evaluasi proja na naeng ulahonnami tanggal 20 Oktober 2021. Tongtong Tuhan, mangido hami asa Tuhan ma na gabe uluan di hami laho mambuat keputusan-keputusan na tongtong na laho pamuliahon goarmu na badia i. Satongkin nai ale Tuhan, naposom laho pasahathon barita na uli di tongatonga ni huriam on ale Tuhan, loas ma Tondi Porbadia na ro tu rohana ale Tuhan, mamimpin roha ni amang pandita Siregar, asa boi sude barita na uli tolhas tu rohanami be, asa mamboan barita na uli hami tu jabunami be ale Tuhan, asa boi hami gabe saksim tu dia pe hami laho di sandok portibi on. Mauliate ma hupasahat hami tu jolom ale Tuhan, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Marende hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Syalom ma di hita saluhutna angka amang inang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna na boi marneang ni langka ro mandapothon bagas joro ni Tuhanta marsaor di parmingguonta sadari on. Tangiangnami saluhut ma hita di bagas angka hahipason. Jala di bagasan las ni roha ma hita gok pasupasu ni Tuhan hita di bagasan parmingguonta sadari on. Hami sandiri baru kesempatan parjolo nuaeng hami jongjong di tongatonga ni hurianta dison laho marjamita. Hami i ma Pandita Linti Dongoran na melayani di hurianta Horisan di Garusia di Amplas. Kurang lobi hami hampir ma 2 tahun di Medan, alai alani situasi pandemik on memang agak maol do martukar mimbar. Molo amang panditanta nuaeng di Horisa do melayani, jala molo amang pandita nga ditanda be di Horison, ala nga adong ra opat manang lima hali amang i melayani di Horison, alai anggo sahali on dope, ate angka amang inang. Anggiat adong annon angka kesempatan na asing, boi hita muse pajumpang di angka parsaoran songon on. Inanta di jabu boru Panggabean angka amang inang. Boru Panggabean alai aslina sian Toraja. Jala inang na tubuhon hami pe boru Panggabean do. I do umbahen na gabe laos boru Panggabean do dibahen inanta di jabu. Dakdanak di hami opat halak, tolu boru, sada ma ibaoa. Mauliate ma di Tuhan, sehat-sehat do sudena angka amang inang. Jala dipasu-pasu Tuhan do nasida, imbur-imbur magodang do dibahen Tuhan. Hulalai ma jo ate angka amang inang ate. Molo adong annon angka na hurang lobi boi hita marsisisean muse. Jala sihol do rohanami alana memang tiap ari adong do hubahen hami renungan-renungan inspirasi melalui link YouTube na hubagihon hami jala torop do angka na taruli pasu-pasu. Molo sihol rohamu mambege hata ni Tuhan setiap manogot, boi do bukaonmuna YouTube, goarna Linti Dongoran, goarnami. Boi buka hamu YouTube i daripada mambege angka siaran-siaran na asing, manogot i dungo, boi hulala siraman rohani jolo. Tiap ari angka amang inang, torop do halak na tarpasu-pasu, mauliate ma di Tuhan, jala molo sihol rohamu boi do hamu manonton YouTube i tiap ari. Angka damang dainang na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Tuhanta na gabe turpuk manang jamita di parmingguonta sadari on, i ma na tarsurat di buku Ayub manang pe buku Job, di bindu na pa-23-hon, mamungka sian ayat 10 sahat tu ayat 17. Angka amang inang, so na somal ma hita manjaha ate, asa rap hita mengambil bagian, rap manjaha hita secara responsori angka amang inang. Songon on didok hata ni Tuhanta disi. Alai anggo ibana, diboto do dalanku. Tung sura diuji ibana ahu, songon sere na pita ma ahu ruar. Ndang dung hulaosi tona na ruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata angka na ruar sian pamanganna, asa hangoluanku sandiri. Sai na paujungonna do sangkap ni rohana hian taringot tu ahu. Jala tung na marragam do angka sisongon i di bagasan rohana. Nunga Debata mambibiari rohangku, jala na sun hinagogo i mambumbaki ahu. Ai ndang nian margogo rohangku, anggo mida holom ni parnidaanku, manang mida ahu sandiri pe na hinungkupan ni haholomon nuaeng. I ma sahatna angka amang inang. Mauliate ma di Tuhan. Tuhan ma na mangungkap mangarade rohanta, laho manjalo hata on na gabe silua siparsaulihononta sian parsaoran Minggunta sadari on. Molo tema ni jamita on na niturhon ni almanak ni hurianta angka amang inang, molo bahasa Indonesia didok Allah tidak pernah berubah. Molo di bahasa Batak, boi ma i dohononta Debata na so hea muba, manang Debata na manongtong. I ma sipahusorhusoronta. Mambege tema on sasintongna nga tarpasupasu be hita. Molo tapingkiri, tarimangrimangi denggan lapatan ni tema on. Dipatorang tu hita nuaeng, Debatanta i manongtong do. Debatanta i ndang mubauba. Mauliate ma di Tuhan i. Alana boasa ringkot antusanta tema on denggan. Tabereng do nuaeng parhusoran ni portibi on na mansai mura munggilunggil, mubauba ate angka amang inang. Parrohaon ni jolma i pe songon i do, mura munggilunggil, mura mubauba. Boi do diundukhon hatana nuaeng, alai marsogot nga boi muse mimbar sian i. I ma hadirionta. Hadirion ni portibi on songon i do, ai ndang adong na manongtong di tano on angka amang inang. Pangalaho ni jolma nang angka situasi na masa pe, sude mubauba do, marhusor do angka amang inang. Nang angka parbinotoan ni jolma pe, pengetahuan na masa nuaeng, hatompion do marhusor angka amang inang. Makana godang hita na gabe gaptek didok goarna ate. So binoto, nga satongkin, nga muba be parbinotoan i. Nga muba be angka pengetahuan i, apalagi teknologi nuaeng. Mansai hatop amang inang. Marhusor ibana. Alai mauliate ma di Tuhan. Marhusor pe portibi on, muba-uba pe sude na adong di tano on, alai adong do sitioponta na hot, i ma Tuhanta. Debata na manongtong do ibana amang inang. Molo boi nuaeng tapahusor-husor pandohan on, berarti ndang pola ganggu hita mangadopi situasi na marhusor-husor on ate. Ai adong do Tuhanta na pahothon langkanta di saluhutna i. Jadi sian tema ni jamita on amang inang, adong do tolu na naeng sidohonon nami disi sian tema on. Na parjolo, bermakna do pandohan on di hita angka amang inang, Debatanta i, Debata na manongtong ro di saleleng-lelengna, ibana do na didok Alfa dohot Omega, ibana do mulana laos ibana do ujungna. Jala laos ibana do na mangaturhon sude di pardalanan ni angka partingkian on, hombar tu lomona do angka amang inang. Ai holan ibana do na so muba. Diboto do sude songon dia angka parhusor na masa di portibi on. Guru di ibana do saluhutna. Ai ibana do sitompa saluhutna i. Ibana do na mangaturhon, laos ibana do na paujunghon sude angka sangkap-sangkap ni rohana di sude angka na tinompana, termasuk ma di ngolunta angka amang inang. Ala Debata na manongtong ibana, laos on ma na pahot haporseaonta na paduahon na naeng dohononku angka amang inang. Aha ma i? Ala memang manongtong do Debatanta ndang muba-uba, boi do on patoguhon rohanta mandok, mauliate ma di Tuhan i. Molo manongtong do Tuhan i, holongna pe manongtong do amang inang. Burjuna pe manongtong do, ndang muba-uba holong ni Tuhan i tu hita ate. Ya, na burju do Tuhan i sian na jolo, sahat tu nuaeng pe burju do, tu marsogot pe burju do Tuhan i tu hita. Unang sangsihon burju ni Tuhan i angka amang inang. Hagogoonna pe ndang muba. Molo boi Debata manompa saluhut sian na so adong gabe adong, ndang apala maol di roha ni Tuhan i pauli-uli ngolunta sian na hurang denggan gabe denggan. Ai manongtong do huasona. Pangkirimon do i di hita angka amang inang. Songon i nang hadengganon ni rohana, haburjuonna, angka pasu-pasuna pe amang inang manongtong do. Ndang muba Tuhan i. Molo boi Debata mamasu-masu di angka tingki naung salpu, boi do mamasu-masu nuaeng. Pos ma rohanta disi. I ma na paduahon. Ala ni i, na patoluhon, dipahot pandohan i ma nian rohanta. Molo pe adong angka sipingkiranta nuaeng, holsonta, angka arsakta, na boi sipata mambaen humasusa roha on, gabe marhusori rohanta, ndang marhahotan be nang haporseaonta angka amang inang. Tatap ma Tuhan i. Tartogu do ho annon tu hatongtongon na marhaporseaon denggan. Ai adong Debata na hot sitiopon ni ngolum, na mangiring-iring ho angka amang inang di angka parhusoron na so haru marhatontuan on ate. I ma tatiop. Tatiop ma Tuhan na manongtong i, asa ibana pauli-uli ngolunta dohot denggan. Jadi, mauliate ma sadari on dipabotohon Debata tu hita, adong dope Tuhanta na manongtong sitioponta, na so muba-uba. Dia Tuhan yang tidak pernah berubah, yang bisa kita pegang janjinya, yang bisa kita nikmati segala kebaikannya, kemurahannya, kasihnya, dan kita masih bisa berharap Dia akan selalu memelihara dan memberkati kehidupan kita. I ma angka amang inang na tabereng disi. Jala hombar tusi muse angka amang inang, marhite pandohan on, naeng nian sadari on di parmingguonta on, naeng ditogu Tuhan do hita laho pahothon rohanta di pandohan i marhite ngolu ni si Job. Hulala molo ngolu ni si Job on nga taboto songon dia rumangna. Nga sude hita hulala hea mambege bagaimana kehidupan Ayub yang dikisahkan di dalam Alkitab kita ini. On do dibahen Debata songon sada parsiajaran na pahothon rohanta naeng mandok, manongtong do Tuhan i. Ndang muba-uba Tuhanta. Tuhan kita tidak pernah berubah. Sian ngolu ni si Job, angka amang inang ate. Tontu sahali angka amang inang, adong sahalak na porsea, anak Tuhan ini, namanya Meredith Andrews. Dia seorang penyanyi sekaligus penulis lagu. Dia ini anak Tuhan yang rajin gereja, yang benar-benar mempersembahkan hidupnya untuk Tuhan. Suatu saat dia diperhadapkan dengan banyak persoalan dalam kehidupannya. Godang angka masalah na rundut di parngoluonna on, di parkarejoanna, di rumah tangga, di pelayanan, di sude. Gabe ndang haru diboto ibana be aha do sasintongna na masa on. Sipata molo sapala rongom angka persoalan ro, boi do hita gabe ndang boi marpingkir ate angka amang inang ate. Tarsongon i ma ibana. Alai adong pandohan na mansai arga didok ibana songon on. Saya merasa sepertinya Allah membawa saya ke dalam masa pemurnian iman. Bahkan hampir-hampir saya merasa patah semangat kalau bukan karena Tuhan yang menyertai saya di sana. Huhilala do di tonga ni angka na masa on nuaeng, ditogu Tuhan do ahu laho papitahon haporseaonku. I ma hatana angka amang inang. Jadi tidak selamanya persoalan hidup yang kita hadapi itu membuat kita harus gamang, harus kecewa, harus putus asa. Sipata botoonta do, dipalos Tuhan do ragam angka na masa i, songon dalan ni Debata manogu hita asa lam marhapitaon haporseaonta, proses pemurnian iman angka amang. Didok ibana, molo ndang Debata na maniop ahu disi, tontu sahali ndang sanggup ahu mangadopi on. Jadi ingkon botoonta do angka amang inang, molo pe dipalos Tuhan ho mamolus angka hagolapon, ragam angka hamaolon, unang sangsi roham, adong do Tuhan mandongani ho disi. Sipata memang gabe maol do hita mamereng panogunoguon ni Tuhan i, ala sai terfokus do pamerenganta tu situasi na sulit i, tu persoalan na tabolus i, gabe holi ma antong panatapan ni haporseaonta i mamereng Tuhan. Alai anggo si Meredith Andrews on diparhatopot rohana do. Memang anggo pingkiranna ndang boi dilapati aha na masa on. Alai haporseaonna mangolu do marhatopothon, molo ndang Tuhan i manogu ahu dison, hulala ndang sanggup ahu. Jala dalan ni Tuhan do on manogu ahu tu hapitaan ni haporseaon i. Jadi kalau kita diizinkan Tuhan angka amang inang menghadapi persoalan, jangan langsung menyerah. Ingat, ada maksud Tuhan di sana untuk memurnikan iman kita. Tajalo ma i. Ate, ai na porsea do hita tong da. Kecuali kalau kita tidak beriman, lain ceritanya. Tapi kalau kita orang beriman, haporseaonta i do gogonta marhatopothon i. Ndang apala sian dirinta i angka amang inang. Ai ise ma hita huroha? Ate. Ise ma hita huroha? Alai ala adong di hita haporseaon na mangolu, tarparhatopot hita do mandok songon i. Haporseaonta i do manogu hita tu panindangion na songon i. I do na naeng berengonta sian ngolu ni naposo ni Debata, i ma si Job na naeng berengonta di turpuk on angka amang inang. Aha ma berengonta disi? Taida jolo. Si Job di tingki diadopi ibana na maol i, maol ma dohonon ate angka amang, na sulit i, parungkilon ngoluna i. Sasintongna secara logika, secara manusia, sarupa do ibana dohot hita. Ndang adong na palembar, so malaikat ibana kan? Ndang surusuruan si Job on. Jolma biasa do ibana songon hita. Na boi mandok hansit, na boi mandok dangolna i, na boi mandok amang jo tahe, dohot halak na asing. Sasintongna amang inang, secara kedagingan dia pasti juga kewalahan. Kewalahan, ndak mungkin langsung, siapa pun dia pasti akan tergoncang secara kemanusiaan. Ndang adong pola surungna, jolma biasa do ibana songon hita. Pasti dia tergoncang, ya. Pasti kebingungan. Na boha do Tuhan? Pasti akan ada seperti pikirannya. Na mahua do ahu tutu? Boasa songon, anggo hita i tor hatop do dohononta songon i. Aha do salangku Tuhan? Na boha do ahu Tuhan? Pasti ingkon songon i. Tapi ini yang kita belajar dari Job, Ayub. Dalam situasi kebingungan dan ketidakpastian hidupnya, apa yang dia lakukan? Asa on ma parsiajaran di hita nuaeng angka amang inang. Asa aha ma tutu sipatupaonta ate? Unang sai mura-mura hita, aha do dosangku Tuhan? Na boha do Tuhan? Boasa tinggalhon Ho? Ndang songon i antong be nuaeng. Hamu si na porsea ndang songon i menghadapi masalah. Tapi kita coba lihat apa yang dilakukan oleh Ayub di sini. Bahkan angka amang inang, boasa songon i dohonon antong? Alana sekejap dia kehilangan penghidupannya. Mual ni ngolu-ngoluna, ate angka amang. Sangombasi artana langsung hangus sude. Mago sude. Ba holan mago do nuaeng dompetta pe ate. Nga hitir-hitir hodokta ate. Apalagi disi muse tabaen angka surat-surat na arga. Ulala, ndang modom be hita. Sali so dapot dompet on ate angka amang inang ate. Apalagi molo masuk panangko tu jabuna, ibuat ma rupani bundel-bundelta i. Na holan i nama simpananta. Sere, mas, mungkin adong di lamari, dibuat. Holan i dope da. Mungkin ndang boi be hita modom. O Tuhan, na boha do Tuhan? Mungkin Tuhan i nama dohononta. Na sala, na so ibereng Ho do Tuhan. Holan i dope. Ndang sude dope. Kan i do? Molo si Job sude do amang inang artana i habis. Sude. Sangkit do mata. Berarti huboto da pangkilalaan dia nama na masa di si Job. Jolma do ibana amang inang. Songon hita do ibana. Adong do pangkilalaanna, adong do pikiranna. Tapi apa yang dilakukan? Ini yang menjadi emas yang murni bagi kita. On do sere na pita i na naeng berengonta sadari on. Luar biasa ini Ayub ini. Ndang holan i. Sangkit do mata, sude angka ianakhonna rimpas. Boha do pangkilalaanta amang inang? Holan sada dope tilahanta ate, ndang adong na songon au sidangolong ni jolma. I do tahe? Ngeri hian do amang, piga ma niadopan, apalagi sataon on di hurianta di Horizon 28 ma naung marujung ngolu. Sataon on. Oktober dope on. Luar biasa hulala naeng sataon. Ndang huboto di hurianta on. Molo binari rupani sude ma on mangkolsokol. Ndang adong songon na hutaon on amang, bereng ma di. Logika do i. I do kan? Itu ndak masalah sebenarnya, itu benar. Menggambarkan siapa pun kita, ketika orang-orang yang kita kasihi dipanggil Tuhan, pasti kita akan seperti itu. Sahalak dope ida. Si Job sude. Na burju-burju do anakhonna on. Ndang adong na manusai ngoluna. Sangkit do mata, rimpas. Boha do pangkilalaan molo songon i? Ndang jolma be hita tahilala ate, molo songon i ate. Ya au ma buat Tuhan. Adong rupani ruas ni hurianta, poso dope anakna on, inang on nga matua. Ia tung au ma jou tu parjolo nang anakhonku on ninna. Adong do hamu na dok songon i? Tapi Ayub tidak berkata seperti itu. Tidak. I ma surungna, luar biasa amang inang. Baru ndang holan i. Tabereng muse, sangkit do mata, kesehatanna pe mago. Sude pamatangna i malala. Sai taha ma nuaeng i ate. Puruon. Gatal sude, digaru-garu, bah, maderder ma, ndang hea tu sabi. Busuk pamatangna i sude angka amang inang. Sitaon on dia ma i. Holan so malum do sahit gula i. Ate amang inang ate. Holan sahit gula dope, sahit ni sasalang. Aduh, amang, ndang tolap au be na mangolu on. Amang, mana songon, mana songon. I do tahe. I do tahe, apalagi darah tinggi, godang sahit na i. Ah, holan i dope tong. Nga songon i be, ndang marminggu be on. So ra malum amang, ndang marminggu be au be. Gimana kita sebenarnya? Benar, kita menghadapi itu. Tapi apakah memang dengan cara itu sikap kita? Seperti itu sikap kita? Tabereng amang inang si Job luar biasa amang inang ate. Alai bahkan angka amang inang, na burju do ibana. Alkitab mencatat dia ini orang yang baik hatinya, jujur, benar di hadapan Allah, tidak melakukan kejahatan atau yang jahat di mata Tuhan. Na burju situtu, na uli basa. Ibana sering ma tong, i do ate amang, ndang pola, ndang boi hape paburjuhu, hatop-hatop ma ate ningku. Na piga hubege mandok songon i. Toho do i, hea do didok hamu songon i. Adong ma na mabalu di hurianta, burju amantangku ra tingki munggu, amang na boha di ate. Amantangku sai burju, hape hatop didok Tuhan i, hape amantang di halak asing jahat. Ganjang umurna inna. Ndang pola dok songon i ate, kenang ate. Nanti kita akan lihat, Tuhan tahu jalan hidupku, inna Tuhan. Ate kan. Si Job diadopi do sudena, angka amang dohot denggan. Dia merasa Tuhan seperti meninggalkan dia. Diboto do. Itu yang paling parah sebenarnya. Dia dalam penderitaan, dia berseru kepada Tuhan, sepertinya Tuhan menyembunyikan diri. Seperti Tuhan tidak melihat dia dalam penderitaan itu, sepertinya. Alai di sudena i, tung so ditatap Tuhan pe ibana di parsorionna i, ndang adong sangkababa hata pe sian pamangan si Job na so ture maradophon Debata. Jahamu Job, i. Tidak satu pun dari mulut Ayub keluar perkataan yang tidak benar di hadapan Tuhan. Tidak. Luar biasa do angka amang inang. Jadi bagaimana dengan kita? Kita harus bercermin dari pengalaman Daud ini. Angka damang dainang na hinaholongan ni Jesus Kristus, lalu bagaimanakah sikap Ayub sebenarnya? Ya, bagaimanakah sikap Ayub menghadapi situasi yang sulit itu? Boha do pangalaho ni si Job mangadopi situasi na maol i, angka amang inang? Boha do pangalahonta mangadopi angka situasi na maol di ngolunta? Apakah Ayub menyerah dan putus asa? Boha, pintor menyerah do hita, pintor mandele do hita, pintor putus asa do hita. Karisten do hamu? Putus asa banyak sekali sekarang. Saya melihat situasi sulit sekarang membuat banyak orang putus asa, angka amang inang. Beberapa orang datang ke rumah karena keputusasaannya, dia tidak mempunyai pengharapan kehidupan. Padahal binereng, bagak do. Uli do. Kok bisa putus asa ya? Piga ma na ro tu jabu amang inang, holan na patagam-tagam mate nama ninna ibana. Jolo na oto ma ho inang. Ndang ia porsea be Tuhan be. Haotoon do ida. Tadok hita porsea tu Tuhan. Alai putus asa ngolunta. Luar biasa angka amang inang. Ayub tidak putus asa angka amang inang. Dia tidak menyerah dengan keadaannya. Tetapi justru itu seperti yang diungkapkan tadi oleh Andrew itu, angka Meredith Andrew itu. Sepertinya Tuhan sedang menuntun aku kepada pemurnian iman lewat peristiwa ini. Ingkon i do, na ditogu Tuhan do naeng marhite na masa on, laho papitahon haporseaonku. I ma hatanta. Asa tartogu hita denggan. Alani aha do si Job boi mandok songon i? Ini yang perlu angka amang inang, ya. Kita coba lihat dulu. Adong opat na naeng sidohononku tu hita. Husingkat pe, unang paganjangku ate. Opat silua sadari on siboanon tamulak. Taparrohahon sada-sada. Na parjolo angka amang inang, asa boi si Job margogo, asa boi ibana mangkamonangkon parungkilon na borat i. Sitaonon na so tarhatahon i angka amang inang. Ndang pola mardosa ibana tu Tuhan i alani sitaonon i. Aha do huroha na binaenna? Molo tajaha di ayat 10 didok songon on. Alai anggo Ibana Debata, diboto do dalanku. Boha do tahe? Apa yang dikatakan oleh Ayub sini? Molo bahasa Indonesia, Tuhan tahu jalan hidupku. Memang benar aku menghadapi kesulitan, tapi semua ini diatur Tuhan. Dia yakin percaya, sekalipun dia menghadapi itu, parsiboto do Tuhan disi. On do amang inang. Adong dope pikiranta mandok parsiboto do Tuhan di na masa on dia. Masihkah kita bisa berkata seperti itu? Diboto Tuhan do sudena on. Ya, diboto do mangaturhon dalan ni ngolungku. Ndang guru di ahu ngolungkon, guru ni Tuhan i do. Barani dope hita mandok songon i? Ayub berani angka amang inang. Jaha hamu ayat 10 i. Ibana diboto do dalan ni ngolungku. Jadi, hudokhononku ma tu hamu angka amang. Ummalo do hape Tuhan i mangatur ngolum sian ho sandiri. Yakin ma ho amang inang. Ummalo do Tuhan i mangatur ngolunta sian hita sandiri mangatur. Memang sai taatur do ngolunta on denggan. Ndang sala i. Alai di puncak ni sude pangaturonta di ngolunta on, ingkon sahat do pangantusionta. Ummalo do Tuhan mangatur ngolungku. Kenapa? Karena kita penuh dengan keterbatasan. Hakuatta do i, ndang na sempurna ngolu ni jolma di portibi on. Ise ma hita huroha? Na boi munggil do kan? Alai Tuhan i ndang muba. I do umbahen na malo Ibana. Diboto do, ai Ibana sian na mulana marancang ngolunta on. Jadi parhatopot ma di ngolum, dok ma, tole ma Tuhan, mauliate ma. Ai ummalo do Ho Tuhan mangatur ngolungku, atur ma ahu. Ingkon i ma dohononta tong. Itu yang dikatakan oleh Ayub. Sehingga dia kuat. Kalaupun aku sedang menderita, aku tahu Tuhan bekerja di sini. Boasa boi pandohan i songon i? Ai kan i do didok hata ni Tuhanta. Molo tajaha Roma 8 ayat 28, apa yang dikatakan di situ, angka amang? Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi orang mengasihi Dia. Asal ma tongtong ho mangkaholongi Tuhan i, berengonmu do annon pangatur ni Tuhan di ngolum, mangalewati angka haporsuhon hamaolon i, marujung tu hadengganon bahenon ni Jahowa di ho. I do amang inang. Hulala boi do berengonta di angka pengalaman ni ngolunta. Molo bersaksi au songon ganjang, paganjang, ndang pola sai bersaksi au. Tapi kami merasakan banyak hal tentang ini. I angka amang inang. Godang angka na masa. Di sada tingki angka amang inang, on salah satu ma husaksihon hami on. Baru marrumah tangga hami. Jadi, ndang adong na hurang. Uli do sude, mauliate ma di Jahowa. Jadi, pangkirimon ni angka na marrumah tangga ba, sarupa do i. Ba naeng ma nian hatop dapot momongan ate. Mandambai angka las ni roha. Alai aha ma na terjadi angka amang inang? Marsahit ma inanta di jabu. Sahitna, ba ndang sahit biasa hulala, au pe bingung. Boasa songon on, hundul ndang boi, modom ndang boi, marhusor ndang boi, hansit sude. Ternyata sahitna i adong di kandunganna i. Benjol ma tong tiba-tiba sahat tu luar buti. Balga. Bah, au pe tarsogot, aha do Tuhan on. Huboan hami ma tu dokter angka amang inang, aha ma didok dokter. Oh, ini kista, Pak, bahaya ini. Ini sedang infeksi, ndak boleh diganggu ini. Sabalga ni tolor ni bebek ma amang inang, infeksi di kandungan i di bagasan. Dokter katakan ini harus cepat diangkat ini kandungan ini. Kalau ini berbahaya ini. Bah, ma dohonon be. Molo nga dokter mandok songon i angka amang inang. Ate. Alai pangkirimonta gabe, bah. Molo diangkat on boha nama. I do kan? Jangankan diangkatkan dungan, dengan mendengar ada kisah seperti itu pun udah, wah, bagaimana ini? I do te angka amang inang ate. Tetapi kami tetap bersyukur untuk apapun, karena tidak bisa diganggu karena masih infeksi. Nanti minggu depan orang bapak datang lagi. Inda bisa diapa ini. Supaya tenang dulu dia, infeksinya mereda dulu, baru kita secepatnya lakukan tindakan. Jadi angka amang inang, ba mulak ma hami songon na gale ma, songon na lemas ma, sambil marsitiopan ma hami dohot inang uti. Husungkun ma inang, boha do? Porsea do ho di Tuhan i? Itatap ma au rupani. Porsea do au Tuhan i. Puasa ma hami tingki. Au, inanta ndang boi. Aku puasa ma au saminggu i. Saminggu i dilehon dokter waktu. Puasa ma, Tuhan, apapun yang terjadi ini, aku tahu Tuhan bekerja. Firman-Mu berkata, untuk mendatangkan kebaikan. Berengon nami do, Tuhan, kebaikan apa yang Tuhan mau buat. Jadi puasalah kami, saya waktu itu, lalu firman Tuhan kami dapatkan ketika Lazarus meninggal, lalu Maria paling bersedih. Ya, si Marta apalagi mengeluh kepada Tuhan. "Tuhan, kalau Engkau di sini, tidak mati ini saudaraku ini, tidak mati, Tuhan." Benar loh. Itu keluhan Marta pada waktu itu. Alai aha ma didok Jesus? "Marta, Marta, bukankah telah Kukatakan kepadamu, jikalau engkau percaya, engkau akan melihat kemuliaan Allah." Wah, tarsonggot do si Marta. "Alai Tuhan, na dikubur be ibotongki." "Di mana kuburannya?" "Apakah engkau percaya?" "Percaya, Tuhan." Diboan ma Jesus tu kuburan i. Olo jo, "Lazarus, hehe ma ho." Hehe do na mate, amang inang? Hehe do dang i. Pintor hehe do si Lazarus. Mangolu. Jadi hata on ma, amang inang, na pahothon haporseaon nami. Saya katakan, "Tuhan," jadi hudok ma, "Porsea do tahe, inang?" Hata ni Tuhan mandok, "Molo porsea ho, sai na idaonmu do hasangapon ni Debata." Coba kita bulatkan iman kita. Kami berdoa, "Tuhan, kami percaya. Lihatlah hati kami, Tuhan. Kami percaya, sungguh-sungguh berharap kami akan melihat kemuliaan Allah." Puji Tuhan, angka amang inang. Hudok nangkiningan, ummalo do Tuhan mangatur ngolum sian ho sandiri. Saotik do na piningkiranmi sian na piningkiran ni Debata taringot tu ngolum. Saotik do i, angka amang inang. Pada hari kami akan ke dokter pagi-pagi, inang masih sakit. Untuk duduk pun susah. Ke kamar mandi pun harus dipapah inang. Ditogu tu kamar mandi. Manogot i. Hape ingkon sore hami tu dokter. Tapi siangnya kami berdoa lagi, "Tuhan, kami percaya, kami akan melihat kemuliaan Allah." Husuru, "Mandilah." Maridi. Beta ma tu dokter. Holan maridi nunga sigar. Entah bagaimana lah itu. Tapi saya tidak tanya, hanya merasa heran saja. Biasanya dipapah, tapi hari itu dia segar. Sahat ma di dokter, angka amang inang, aha ma terjadi? Dokter periksa. Pintor dipinsiti ma tong butuan on. Bah, nga naeng hutangkup tanganna i. Ai au so boi hujama, hansit do. Dipinsiti dokter on buti, dipinsiti, dipinsiti. Bah, na boha do on? Alai ndang mangelu inang, bah, boso. Di komputer, di komputer. Ndang adong be. Dokter i pe, amang inang, heran. Kok tidak ada lagi ya? Sai bengong ma hami disi, angka amang inang. Pintor huingot ma, "Jikalau engkau percaya, engkau akan melihat." On ma hape hamuliaon ni Tuhan i. Pintor huhaol ma inang. Puji Tuhan, Tuhan sudah mendengarkan doa kita. I ma, angka amang inang. Jala martangiang ma hami, "Tuhan, sapala naung dipatuduhon Ho denggan ni basam, hasangaponmi huida hami. Ingkon adong do pinomparnami, Tuhan." Puji Tuhan, angka amang. Dikaruniai empat anak. Dari sejarah yang seperti itu, sangat sulit terterima orang itu. Dikaruniai Tuhan empat orang anak. Ganteng-ganteng, bagak-bagak, pistar-pistar. Puji Tuhan ma. Basa ni Tuhan do i. Jadi hudok nangkin, ummalo do Tuhan mangatur ngolum sian dirim. Jadi unang sai paporsir hu, on ma na tusan, on ma na toho do na ingkon pingkirhononta do ngolunta on. Alai unang papingkir hu, gabe stres holan i. Ingkon pingkirhononta do memang angka ianakhonta i. Unang papingkir hu, pasahat tu Tuhan, asa Ibana mangatur. Na hurang do hita pasahat ngolunta tu Tuhan i da. Toho do i? Sai pamalo hu hita tahe la. Makanya hata Tuhan, marjea ma halak na mangasahon pingkiranna. Marjea halak na mangasahon gogona. Martua ma halak na mangasahon Jahowa, kan i do? Na pasahat tu dalanna tu tangan Tuhan. Jadi dia do sipilitonta tahe. Sai merasa hebat do hita di ngolu on. Marjea ma halak na merasa hebat di ngoluna. Martua ma halak na marpangunsandean tu Jahowa. Baen Tuhan antong pangunsandeanmu. Makana hagogoon ni si Job di pandohan on do, angka amang inang. Ummalo do Tuhan i mangatur ngolungku. Mauliate Tuhan nang. Dia tahu jalan hidupku. Dia pola susah hita holan i. Molo malo do Tuhan boasa pola hita susah holan i. Kan i do. Diboto Tuhan do sadihari hita angkatonna, sadihari hita pasupasuna. Kan i do angka amang inang. Asal olo hupasahathon diri tu Tuhan. I ma na parjolo. Parhatopot ma amang inang di ngolum. Runduk pingkiranmu nuaeng. Godang angka holsom. Dok ma, ummalo do Ho Tuhan mangatur ngolungku. Boha do pangkilalaanmu molo didok ho songon i angka amang inang? Adong do kelegaan. Kan mago saotik arsak i, na tapi saotik jolo ate. Ndang sude dope. Na paduahon aha ma i angka amang inang? Naeng berengonta sian sijobon arga luar biasa. Molo boi tarparhatopot hita mandok ummalo Tuhan mangatur ngolungka, ingkon boi ma nian ngolunta on tapahombar mardalan hombar tu hata ni Debata. Molo tajaha ayat 11 tu 12, tabereng disi. Sai marsihohot do pantu manjujur bogasna. Sai huihuthon do dalanna. Ndang dung manimbil ahu. Ndang dung hulaosi tona na ruar sian pamanganna. Gumodang do, parrohahon hamu amang inang. Gumodang do huradoti hata angka na ruar sian pamanganna. Asa aha? Asa aha? Wah, mari kita belajar. Umgodang do huradoti hata na haruar sian pamanganna, asa hangoluanku sandiri. I do dok, ummalo do Tuhan mangatur ngolum. Unang rimpu na bisuk ho, daong. Alai anggo si Job diboto, ala diboto Tuhan do na mangatur ngolu. Jadi umgodang do huradoti na nidok ni Tuhan i. Makana tarida hagodang ni basa ni Tuhan di ibana. O daong, hita do mangatur ngolunta tung sude. Ndang hita pasahat tu Tuhan i ate. Ngeri hian do hita satong na porsea i. Pembantu do Tuhan i di rohanta. Molo adong do, Tuhan! Pasahat. Ndang songon i na martuhan. Bereng si Job. Marungkil do ibana. Luar biasa partinggalonna. Alai dok, di dalam situasi seperti itu pun, dia tidak meninggalkan firman. Bahkan dia semakin mengandalkan Tuhan dalam firman, melalui firman-Nya. Lam dipahombar do ngoluna tu hata ni Debata. Luar biasa, angka amang inang. Jadi kalau engkau mau kuat di dalam Tuhan, bergaullah dengan firman. Biarkan Tuhan itu menjadi penuntun hidup. Makana didok si Daud do amang inang di Mazmur 119 ayat 105. Aha didok disi? Hatami do sulusulu ni pantu, hatiuron di dalanku. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Toho do amang inang. Hinorhon ni angka runduk ni na masa, boi do marhagolapon pingkiranta. Dalanta pe ndang tontu, lilu hita kan? Alai molo disulu hata ni Debata do ngolum, patiuron ni Debata do langkam, nang pe runduk. Molo disulu hata ni Debata do ngolum, patingkoson ni Debata do langkam, nang pe maol. Itu Ayub. Ndang manimbil amang inang, ndang manimbil ahu saotik pe. Hape nga hansit pangkilalaanna kan. Nga porsuk situtu. Ndang tarhatahon pe, alai saotik pe ndang manimbil. Bahkan umgodang do huradoti hata ni Tuhan sian ngolungku sai. Hape nga marungkil amang. Ndang pola diparroha, artina ndang pola huparrohahon parungkilon na masa on tu ahu. Hata ni Tuhan i do huparrohahon, ninna. I ma amang inang gogona. Jadi cobalah kita, ahu hubereng nang amang inang, di tonga ni na masa on, sai huajak do. Makana tiap hari saya bagi itu renungan inspirasi supaya tergerak hati orang mengerti betapa penting firman dalam hidup rumah tangga kita. Dalam kehidupan kita sehari-hari. Firman sangat penting, angka amang inang. Firman sangat penting. Sadia godang ma hamu nuaeng na tiap hari manjaha hata ni Tuhan dope? Jujur. Di Horizon saya selalu marah ini. Kalau engkau tidak bergaul dengan firman, tidak ada kekuatan imanmu. Mura ma ho laho moni sibolis. Hata ni Tuhan i do gogonta amang inang. Naeng margogo ho di roham mangadopi na masa i. Buat, makana didok, umgodang do huradoti hata ni Tuhan i sian diringku. Adakah setiap hari kita baca firman? Merasa hebat engkau, kau rasa. Ya, dilala ho ho nga gogo, dilala ho ho nga hebat. Hape dung tartuktuk langkam, Tuhan, ninna kan? Ndang so lambu dirim disi. Mari kita belajar, angka amang inang. Ayub menjadi contoh. Jadi selalu saya tekankan do i, baca firman tiap hari, angka amang inang. Baca firman. Sasibuk-sibukna ho manang di kantor, di adong do waktu luang, unang margame di HP pe godang do hata ni Tuhan. Adong nangkiningan, ya, ada renungan-renungan firman yang kita bisa terima. Unang pagodangku margosip, molo margosip sasajo boi hita. Alai manjaha hata ni Tuhan. Ndang taliar rohanta, ndang taliar tingkinta. Marilah, angka amang inang. Nang angka naposo, parrohahon i. Ate, molo naeng margogo ho mangadopi ngolu na sulit on nuaeng, buatlah firman menjadi senjatamu. Yesus aja dicobai firman kok senjatanya. Itu yang menjadi kekuatan kita. Nah, i ma na paduahon. Jadi, hiduplah sesuai firman. Ate angka amang inang. Asa margogo. Radoti ma hata ni Debata di ngolum. Baen hata ni Debata sinjata di ngolum. Asa margogo ho baenon ni Tuhan. Monang do ho baenon ni Tuhan. Na patoluhon amang inang, aha ma didok muse dison? Di ayat na pa-13-hon sahat tu ayat 14. On pe uli hian do pandohan on. Apa yang dikatakan sini? Pos ma roham amang inang. Molo nunga diboto ho Tuhan do mangatur ngolum, jala hata ni Tuhan do senjatam mandalani ngolum, ingkon antusanmu ma amang inang. Bahwa ternyata ndang adong hape sangkap ni Tuhan i na gagal. Tidak ada rencana Tuhan yang gagal, angka amang inang. Porsea do hamu disi? Tidak ada rencana Tuhan yang gagal. Sahali didok Tuhan iya, pasti iya. Tunggu, tinggal tunggu waktunya kan. Makanya perlu kita semakin memahami apa sebenarnya rahasia bertuhan ini. Benar-benar angka amang. Tingkos do pandohan on. Ayub memegang ini dengan teguh. Ayat 13, 14. Alai tahe, parhata sada do ibana. Artinya molo parhata sada ingkon saut kan? Kan i do amang inang. Molo adong amanta parhata sada ingkon i do saut, amang inang. Manang inanta parhata sada ingkon saut na didokna. Debatanta parhata sada do. Ndang munggil-unggil hatana. Molo didok dipasupasu, dipasupasu do. Hita do na munggil-unggil da, maka ndang dapot. I do amang inang. Parhata sada do ibana, parhata saut. I do maksudna amang inang. Ndang ganggu hita disi. Na nidok ni Debata ingkon ulahononna do i. Dia tidak pernah gagal dalam hal itu. Ya, dia tidak pernah berdusta dalam janjinya. Dia Tuhan yang selalu menepati janjinya tepat pada waktu yang sudah ditentukan Tuhan bagi kita. Pangkirimon on do gogo ni si Ayub amang inang. I do, luar biasa do Debata manumpak ngoluna dison. Tentu boi do hita ingkon sepakat mandok amang inang, ndang adong na kebetulan di ngolunta on terjadi. Tidak ada yang bisa terjadi secara kebetulan dalam hidup kita. Ingkon i do kamus ni na porsea. Tidak ada. Memang jotjot do godang tapingkiri taringot tu ngolunta on angka amang inang. Alai ingot, ngolunta on ndang selalu songon na tapingkiri i bolusonta. Hidup tidak selalu seperti yang kita pikirkan. Boi do hita kecewa sipata molo sai palaku hita tu pingkiranta mandalani ngolu on. Tetapi ingatlah, hidupmu akan selalu seperti yang Tuhan rencanakan. Karena firman Tuhan katakan, "Aku tahu rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu." Artina, na sinangkapan ni Debata do hita mangolu. Jala parture ni parngoluonta on pe hombar tu sangkapna do. Ndang sangkap-sangkapta, makana didok, jolma do marsangkap dalanna. Alai, aha didokkon? Tuhan Jahowa do anggo na patontu langkana. Itu dia benar angka amang inang. Jadi hidup tidak selalu seperti yang kita pikirkan. Tidak salah kita berangan-angan, bercita-cita, mengatur segala sesuatu. Tapi harus kita tahu, tidak ada yang direncanakan oleh manusia itu sempurna. Boi do memang, boi songon i jadi. Tetapi tidak selamanya seperti itu kan itu. Tidak selalu seperti yang kita pikirkan. Tetapi yakinlah sebagai orang beriman, kita harus bisa berkata, akan selalu seperti yang Tuhan rencanakan. Amin. Iya. Ingkon saut do songon na nidok ni Tuhan di ngolunta on. Manang boha pe ceritana. Ingkon saut do amang inang. Makana ingkon tioponta do tong gomos. Aha ma huroha rencana ni Tuhan tu hita? Ndang disangkapi Tuhan amang inang hasusaan di ngolum. Ndang disangkapi Tuhan ho gabe gagal. Ndang disangkapi Tuhan ho marjea. Ya. Alai sangkap hasonangan do husangkapi taringot tu hamu. Sangkap hasonangan. Jadi unang keliru hita mamereng Tuhan i. Boasa gabe susah hita tahe? Saya sering mengatakan ini angka amang. Ndang Debata mambaen ho susah. Na sinusahon dirim do ho umbaen susah. Ndang Debata mambaen ho marsak. Na niarsakan ni dirim do ho umbaen marsak. I do amang inang. Ndang na sinangkapan ni Debata ngolum marjea. Ho do na manuntun ngolu tu na marjea i. Anggo sangkap ni Debata, sangkap hasonangan do amang. Yakin ma hamu. Makanya Allah turut bekerja dalam segala sesuatu, bahkan dalam situasi sulit pun Allah bekerja untuk mendatangkan kebaikan. Asa marhasonangan hita. Panumpak ni angka na sulit i, gabe pita ma haporseaonta, parbue ni haporseaonta i hasonangan ma jaloonta. Kan i do? I do na sinangkapan ni Debata. Jadi ndang sangkap tu jea, daong. Jadi ingatlah itu, tidak ada rencana Tuhan yang gagal. Pandok ni turpuk on mansai uli, ya. Alai tahe, parhata sada do anggo Ibana. Tung ise ma na tuk manogang Ibana, jala guru lomo ni rohana do dipasaut. I ma Ibana amang inang. Tartolak hita dope i, ndang tarsangkal hita i. Ayub mengatakan itu sebagai ungkapan imannya. Guru ni rohana do na saut, molo songon on dibaen Tuhan i, udah. Aku yakin dia tidak gagal di sini. Ada rencana Tuhan yang indah lewat peristiwa di dalam hidupku. I ma diparhatopot hami. Na terakhir, na paopathon. Molo nunga songon i parhatopoton ni rohanta, na niigil ni Debata sian hita sasintongna, amang inang, asa lam tapatuduhon ma unduk ni rohanta martuhan. I do. Takutlah akan Tuhan. Patuduhon ma biar ni roham marnida Debata. Ayat 15 sampai 17. Aha ma didok disi? I ma alana umbahen tung tarsonggot ahu maradophon bohina. Molo sapala hupingkiri angka hitir do ahu mida ibana. Luar biasa, Bang. Ada perasaan betul-betul takut akan Tuhan dalam diri Ayub. Dohononku ma tu hita angka amang inang, sebenarna aha do tahe takut akan Tuhan on? Apa takut akan Tuhan artinya? Boha do, amang inang? Ai sarupa do tahe mabiar mida Debata dohot mabiar mida sibolis? Sarupa do i? Tidak. Manang sarupa do biar mida penjahat dohot biar mida Debata? Tidak. Jangan keliru, angka amang inang. Takut akan Tuhan itu artinya mempersembahkan ketaatan yang kudus hanya kepada Tuhan. Mamelehon pangoloion na badia holan tu Debata. Molo mabiar hita mida Debata, ingkon lam marpangoloion na badia do hita tu Tuhan i. I do lapatanna, takut akan Tuhan. Mempersembahkan ketaatan, semakin taat, semakin tunduk kepada Tuhan. Itu orang takut Tuhan seperti itu. Ayub di tengah pergumulannya, dia semakin merendahkan diri di hadapan Tuhan, semakin benar-benar taat kepada Tuhan. Luar biasa, amang inang. Memang ahu pe molo nirimangan, aha jolma on, aha do nuaeng si Ayub on, na roha do. Masa dalam pergumulan tersebut semakin tunduk kepada Tuhan, semakin takut Tuhan. Tapi menderita di mana kan? Menderita. Tapi kita coba lihat ini, luar biasa. Buah takut Tuhan itulah yang dipetik oleh Ayub pada akhirnya. Tuhan memulihkan kehidupannya. Alai annon ma tabereng. Luar biasa, angka amang inang. Akan selalu ada banyak hal. Sai adong do, angka amang inang, godang do na boi, boi dohononku kata menggugat ketaatanmu kepada Tuhan. Banyak hal yang bisa menggugat. Ayub digugatnya ketaatannya kepada Tuhan. Bahkan iblis meminta izin kepada Tuhan untuk menggugat ketaatan Ayub. Lalu datanglah suatu saat, datanglah iblis kepada Tuhan. Tuhan lihat, "Eh, iblis, sian dia do ho tahe? Eh, sibolis, sian dia ho?" "I ma da Tuhan, marhaliang-haliang ahu di portibi on." "Aha ibereng ho?" "Hubereng naposom si Job i, Tuhan. Luar biasa do pangoloionna tu Ho ba. Jadi aha arsak ni roham disi?" "Alai Tuhan, na pinasupasu i di ibana ba songon i. Coba jo tong Tuhan. Buat jo pasupasu sian ibana. So ingkon buraanna ho," inna ma tong kan. Digugat, amang inang, digugat haporseaon ni si Ayub. Jadi kita terkadang lewat situasi yang terjadi begitu, itu cara setan juga menggugat iman kita. Boha, toho do marhaporseaon manang daong? Digugat. Tetapi yang terjadi, ro ma Tuhan, "Oke ma, alai unang jama ibana da. Holan artana i pe jamai. Dohot angka pinomparna i, ho ma i lomom." Iblis bekerja, dapat izin dari Tuhan, amang inang. Dihancurkan kehidupan Ayub. Hartanya, anak-anaknya hancur. Tapi ternyata Ayub tidak bergeming. Tetap takut Tuhan. Luar biasa kan? Tetap dia takut Tuhan. Tetap marpangoloion denggan tu Tuhan. Ndang mardosa. Wah, bingung, sampai bingung sibolis, amang inang. Ah, luar biasa da, molo gabe bingung sibolis mamereng hita te. Ndang tartolak be on, ndang tartopa on. Ndang tolap on, inna. Muntul. Waduh, haporseaonta te, ya, holan hita, holan digoit, intor peok do ate. Holan digoit saotik, oh, inna. Ayub tidak seperti itu. Takut Tuhan. Ro ibana tu Tuhan. "Tuhan, sian dia ho muse?" inna. "I ma da, marhaliang-haliang ahu di portibi an. Aha ibereng ho?" "Hubereng sipamanak na on naposom si Job on. Tong do ibana mangoloi ho." "Ba i ma da, na burju do ibana tong." "Ah, daong. Ah, na itumpakmi do ibana marhahipason. Coba jo baen ibana marsahit." Bereng hamu, amang inang. Luar biasa kan? Bah, ai do, bah ho ma, lomom, alai hosana di ahu da, unang jama hosana. Pamatangna i guru di ho. Dapat izin dari Tuhan. Boha do di rohamu? Dapat izin dari Tuhan, angka amang inang. Oke, tor ro ma sibolis, dibaen ma ibana marpuru, sahit puru, parah kali sampe malala sude dagingna i. Apa yang terjadi? Muba do? Tidak, semakin kokoh, angka amang inang. Jala na umparang i dope. Dung songon i malala sude dagingna on. Aha ma terjadi? Inanta ni si Job, istri Ayub, juga dipakai iblis untuk menggugat keyakinan Ayub. Ndang tarpabereng-bereng inanta on be amanta i. Kan i do. Nga malala, nga bau. Jonok pe ndang boi be. Bah, aha ma didokkon amang inang? Bah, ndang tolap be on da. Molo di bahasa Indonesia didok, masih bertekunkah engkau? Ise oloanmu dope Tuhan i? Luar biasa angka amang inang. Burai ma Tuhan i, mate ma ho bah. Ndang lopas hamu mangolu be. Bayangkan amang inang. Suami istri itu sebenarnya ditentukan Tuhan untuk menjadi partner kan? Hata ni Tuhan pe didok, aku akan menjadikan penolong yang sepadan dengan dia. Nda pangurupi do nian inanta i di amanta i. Alai boasa gabe inanta i manggugat haporseaon ni amanta i? Hulala on pe persoalan do di tonga-tonga ni keluarganta angka amang inang. Godang do nuaeng mangadopi na masa on ndang sedalan amanta dohot inanta, betul? Godang do nuaeng di tonga-tonga ni keluarga mangadopi angka na masa di keluarga, ndang sadalan amanta dohot inanta. Marsiboan dalanna. Iya, banyak ini. Ini luar biasa loh istri Ayub ini. Saya tidak tahu dari mana pikiran itu. Masa kutukilah Allahmu, inna. Ndang tolap be tong i rohana pabereng-bereng da. Ah, burai ma Tuhan i, mate ma ho bah. Ndang lopas hamu mangolu, inna. Dohonon do songon i tu amanta. Jadi molo nga songon i susa ni amanta i, lek do hita mambonophon. Boha do tahe angka amang inang? Sadalan dope hamu di tonga-tonga rumah tangga i? Angka amang inang nuaeng dison. Toho dope hamu sadalan mangalugahon rumah tanggamu? Molo adong angka na masa, saroha dope hamu mangadopi na masa i? Manang na gabe marsituga-tuganan do hamu? Iya. Manang ala ni ho do hita songon on. Ala ni ho do songon on. Songon i do hatanta. Ah, tumagon ma ho mate. Tumagon ma mabalu, inna muse. Nga godang hubege sian angka inanta mandok songon i. Anggo songon on do pangalahom, tumagon ma ho mate bah. Ngeri ni ate. Angka amang inang, nunga ditontuhon Debata hita gabe sada ate di tonga-tonga ni keluarga i. Sada do amanta dohot inanta di tonga-tonga ni keluarga i. Nian ingkon sada ma keluarga i mangadopi angka na masa di keluarga ate angka amang. Unang adong na masa hape marsiboan dalanna hamu. Ndang adong gogomu, ndang adong. Coba lihat ini Ayub ini. Alai mauliate ma. Ala memang na manggugat haporseaon do inanta on tu si Ayub. Ndang goyah ibana angka amang. Didok ma mangalusi ate. Ai ho huida hera-hera, hera ina-ina na rintik do ho. Kau seperti perempuan gila. Apakah kita hanya menerima yang baik saja dari Tuhan? Kalau tidak baik kita berontak. Alkitab mencatat angka amang inang, dalam kesemuanya itu dikatakan bahwa Ayub tidak berbuat dosa dengan bibirnya kepada Tuhan. Ndang moru pangoloionna sian Debata. Ndang mardosa ibana, nang pe digugat haporseaonna i. Jadi angka amang inang, pesan do on nang tu hita di tonga-tonga keluarga, angka amang dohot inang, boi ma adong angka na sulit diadopi keluarga. Ai ingkon sadalan ma nian ate. Unang saling mempersalahkan. Cara ni sibolis do i manegai rumah tanggam. Memang toho do sipata, ndang sai songon na di rohanta i pangalaho ni amanta i ate. Alai urupi ma ibana sadenggan. Mungkin boi do ndang songon na di rohanta i angka pangalaho ni inanta. Alai urupi ma inantami asa denggan. Mungkin ndang songon na di rohanta i pangalaho ni angka ianakhonta. Alai urupi ma angka ianakhonmi asa hot ibana marhaporseaon tu Tuhan. I do porlu baen. Unang saling menuduh, unang saling mempersalahkan, unang saling manggojaphon. Molo na denggan do ngolunta. Itu yang terjadi. Dalam kesemuanya itu, ketaatan Ayub teruji angka amang inang. Itu sebabnya di akhir dari pembacaan kitab Ayub, dung dipamanat ibana sude proses na pinatupa ni Debata di ibana, mananda ma roha ni si Ayub on angka amang inang. Molo tajaha di ayat na parpudi, aha ma didokkon? Selama ini Tuhan, aku hanya mendengar tentang Engkau dari kata orang. Holan na umbege do ahu taringot tu Ho ale Tuhan marhite angka hata ni jolma. Alai anggo sahali on, tetapi saat ini, di tonga-tonga ni parungkilon na bolon i amang inang, dung dipamanat ibana pandohan ni hata, dung bersikap ibana songon i, aha ma didok? Tetapi sekarang aku sendiri, mataku sendiri telah melihat Engkau. Gabe dibereng si Job do Debata di tonga-tonga ni parungkilonna i. Ingkon sahat ma hita nian tusi. Paboa na manongtong Tuhan i di ngolunta, pangurupi do ibana, pandongani do ibana. Jadi molo marungkil ho, adong do Debata mandongani ho. Dibereng si Job ma Ai didongani Tuhan do hape. Matangku sandiri nga hubereng be Ho Tuhan di parungkilonhon. Mauliate ma. Dung sahat panindangion ni si Job disi, angka amang inang, di Job bindu 42 tu toru, gabe Tuhan memulihkan keadaan Ayub. Bahkan lebih daripada sebelumnya. Boha? Naeng berengonmu hamuliaon ni Tuhan? Patongtong roham, amang inang. Unang monggila-gila ate. Bereng sadari on arta na arga dipasahat si Ayub tu hita. Silua na arga luar biasa. Alana hubereng memang, boasa dalam beberapa hari ini aku merenung ini sebenarnya. Kenapa tema ini diangkat ya dalam minggu ini? Saya melihat memang keadaan COVID sudah semakin membaik kita lihat. Puji Tuhan lah, mudah-mudahan ini semakin sempurna nanti. Tapi dampaknya kan masih kita rasakan sampai saat ini. Ndang huboto manang boha di hurianta. Molo di hurianta Horison, godang do disi angka parbotot-bototan. Asi do roha memang. Godang angka karyawan-karyawan lepas, godang na PHK. Ndang tardok manang dia tu situasi. Alai hudok do tu nasida. Ingkon atusanta do, hudok masalah. Ummalo do Tuhan, amang inang, mangatur ngolum da. Ummalo do Tuhan mangatur. Tung di roham, ndang tolap be Tuhan. Alai molo Tuhan do dipangasahon ho, patolaphon ni Tuhan do. Tuhan ndang sanggup be ahu. Boi do dohononta songon i. Alai molo Tuhan do dipangasahon ho, berengonmu, pasanguphon ni Tuhan do ho. Tuhan, nunga gale be ahu, Tuhan, ndang tolap be. Tung gale ho di roham, molo dipangasahon ho Tuhan, margogo do baen Tuhan. I do gogonta, i do paboa na porsea hita. Ndang huboto rupani manang songon dia situasi ni hurianta dison, alai molo di hurianta Horison, puji Tuhan ma. Molo di Horison na parminggu godang-godang do. Ya, luar biasa, dung masuk marminggu, luar biasa. Ya, adong semangat huida di nasida, ringkot do Tuhan di hita, amang inang ate. Ndang huboto, ringkot do be Tuhan di hamu? Ringkot do, amang inang? Patuduhon ma roham na ringkot martuhan i tong. I do ibana. Ringkot do Tuhan di hita. Jala mauliate ma dipatuduhon tu hita, ahu Debata na manongtong do da, ndang uba-uba ahu. Hudongani do hamu. Aku akan menyertai kamu sampai kepada kesudahan zaman. Porsea do hamu disi? Adong do Tuhanta na mandongani hita. Manang songon dia pe na masa di ngolunta nuaeng, amang inang, unang pola pasalpuhu holso ni roham. Unang pola pasalpuhu pandelean ni roham. Ate, amang inang ate. Hubereng godang do nuaeng na mangholsohon angka keluarga, anakhon na so boi taratur ate. Adong hita nuaeng dison songon i, angka anakhonta ndang taratur. Nga loja hita mamodai. Songon i muse amanta ndang taratur. Beta marminggu, amang. Ah, hamu ma tusi. Nga loja hita manosoi. Tong ndang olo. Manang angka tetangganta pe maol angkupanta dohot angka na asing. Alai hudok ma sahali nai, ummalo Tuhan mangangkupi nasida sian ho. Tangiang ma baen tu Tuhan i ate. Ummalo do Debata mangangkupi amanta i. Ummalo do Debata mangangkupi inantam. Ummalo do Tuhan i mangangkupi anakhonmi. Asal martangiang ma ho tu Tuhan i. Pabulus roham songon si Job nangkin songon i, amang inang. Yakin, ummalo do Tuhan mangatur ngolungku. Pahombar ngolum tu hata ni Debata, parhatopot ndang hea sangkap ni Tuhan gagal. Jala na paling utama nangkin angka amang, patudu ma haunduhon ni roham mangoloi Tuhan i. Unang terpengaruh. Molo pe adong angka na manggugat, patudu ma. Berkualitas do haporseaonku tu Tuhan i. Patudu ma, amang inang, haporseaon na berkualitas di tonga-tonga ni angka na manggugat hita na di portibi on. Jadi asa tarida ma i. Ayub dipulihkan Tuhan hidupnya. Molo boi do Debata memulihkan ngolu ni si Job, ala Debata na manongtong do ibana, boi do ibana memulihkan ngolu. Yakin ma, amang. Kalau Tuhan bisa pulihkan hidup Ayub, yakin hari ini pun Tuhan masih bisa memulihkan hidupmu. Unang putus asa ate, angka amang inang ate. Kalau Tuhan bisa menyembuhkan penyakit Ayub, pos roham, aha sahit ni na niarsakhon hamu saleleng on tahe? Apalagi angka na matua, kolesterol ate, gula, aha dope tahe? Godang ate, arsak pikiran, sahit ate. Molo boi dipamalum Jahowa si Job, boi do ho pamalumonna. Amin. Iya. Boha do tahe, pos do rohamu disi? Ini keyakinan ini selalu kami pegang ini, angka amang inang. Jadi molo songon au, ndang pola sangsi au disi. Nga hubereng hami be. Godang, ndang pola pengalaman, anggo marsaksi au godang do boi saksihononta on. Sahat tu sadari on, makana molo ro angka ruas i tu jabu mangido ditangiangkon, sai hudok do i. Ndang tangiangku mangurupi ho. Haporseaonmu do mangurupi ho. Holan dipake Tuhan au manogu ho asa tubu haporseaonmu. Molo nga tubu haporseaonmu, martangiang ma ho tu Tuhan i, alusanna do. Jadi haporseaonta do nuaeng antong. Ingkon mangolu do haporseaonta, angka amang. Unang parhaporseaon na mate hita. Ndang lapatan ni. Marisuang do hita gabe Kristen molo mate haporseaonta. Tuhan kan menolong kita, angka amang inang. Ate. Mauliate ma di Tuhan, di parsaoranta sadari on, anggiat ma boi hata ni Tuhan on mambohali hita. Pulanglah dengan semangat, yakinkan aku masih punya Tuhan yang kekal, yang tidak berubah. Dia Tuhan yang bisa mangurupi au nuaeng Ai molo boi diurupi Tuhan si Job, ahu pe boi urupanna do. Ai manongtong do ibana, ndang hea rencana na gagal. Molo boi dipulihon Debata si Job, aku pun bisa dipulihkan Tuhan. Tuhan, urupi ahu, asa lam mabiar ahu mida Ho, asa lam unduk ahu Tuhan martuhan. Molo ro pe annon na manggugat haporseaonmi, katakan seperti Ayub katakan kepada istrinya, ai na rintik do huroha Ho. Apakah kita mau menerima yang baik saja dari Tuhan? Yang tidak baik tidak? Sude ingkon jaloonta do sian Tuhan. Alani aha? Ibana do mangatur ngolunta kan? I ma amang inang ate. Margogo ma hita, dipasupasu Tuhan ma hamuna, mulak ma hamu di bagasan dame dohot las ni roha. Martangiang hita. Mauliate ma di hataM ale Tuhannami, na mamangkulingi hami di parsaoran minggunami sadari on. Urupi ma hami, asa hataM na hujalo hami, boi Tuhan, maringan di ngolunami. Siluanami ma i mulak sian bagas joroM on. PargogoionMu ma hami mangkangoluhon i. Asa parbue ni hataMi ma na sihalashononnami di ngolunami. Tatap huriaM on ale Tuhan. Godang angka na holsoan, godang angka na marsak, godang angka na maheu haporseaonna. Alai marhite hataM sadari on, Ho ma na pahehehon nasida, Ho ma na manogu, Ho ma na mampargogoihon, asa di na mulak annon sian bagas joroM on, marpanghirimon na imbaru ma nasida marhatopothon na adong do Ho Debata na manongtong mandongani nasida, mangurupi jala mamasumasu ngoluna. Alani i molo adong na marsak, apuli ma Tuhan, na gale pargogoi ma, na di bagasan hasusaan Ho ma na mangapul nasida, songon i angka na di bagasan parsahiton ale Tuhan. Ragam do angka sahit na masa tutu nuaeng. Mungkin adong do sian angka ruas ni huriaM na ro marminggu, adong sahit di pamatang nasida. Pangidoannami tu Ho ale Tuhan, marasi ni roha ma Ho di hami, hataM do na hutiop hami, marhite bugangMi malum do huhilala hami. Alani i urupi ma nasida na marungkil na di parsahiton, na di gareja on, na di bagas nasida, manang na di rumah sakit pe, ampehon tanganMu, malum baen nasida ale Tuhan, asa las roha nasida mangoloi Ho. Songon i ma angka anakkonnami na mangolu di karejo, ungkap di nasida Tuhan angka parkarejoan na asing. Mungkin adong angka keluarga-keluarga na marungkil Tuhan mangalului karejo, na gabe dalan ni pansarian ni ngolu nasida. Tuhan, asi rohaM, ungkap di nasida angka parkarejoan na denggan. Songon i angka anakkon ni huriaM on na mangalului rongkap Tuhan, asi rohaM, patudu angka rongkap ni tondi nasida na denggan. Angka na mangkasiholi Tuhan angka paranakhonon. Tuhan, tatap ma huriaM on, pasupasu angka parbue ni bortian nasida, asa boi marparbue angka las ni roha di tongatonga ni keluarga. Songon i ma angka anakkonnami parsikola, parbisuhi nasida Tuhan, dongani. Songon i Tuhan angka anakkonnami na sedang bergumul di angka ulaon nasida pe na karejo, lehon di nasida hatongtongan mangula ulaon i dohot denggan. Songon i sadari on, adong do angka ruas ni huriaM na marlas ni roha ala marulang tahun, lehon di nasida Tuhan angka silas ni roha, asa tongtong nasida mandok mauliate tu joloM. Godang tutu angka holso na so tarhatahon hami. Adong do angka ruas ni huriaM na maheu, adong angka na nililianan ni angka pingkiran na sompit, bahkan na nililianan ni angka huaso ni sibolis nang angka hajahaton. Marhite hataM, jala marhite tangiangnami, urupi ma nasida Tuhan, pargogoi nasida, palua nasida, bahen nasida marlas ni roha. I ma tangiangnami ale Tuhan, hupasahat hami ma saluhutna ngolunami tu Ho, ramoti ma hami, togutogu jala pasupasu marhite TondiM. Di bagasan Jesus Tuhannami, mauliate ma husombahon hami tu Ho Tuhan. Amen. Marende ma hita. Songon i. ni Debata na mangarade rohanta laho pasahathon peleanta tu Tuhanta, i ma na tarsurat di 2 Korint 8 ayat 12, songon on ma hatana. Ai molo adong ringkot ni roha, halashononhon do na dapot. Ndang tung salpu sian na dapot. Amen. Tapasahat ma peleanta tu Tuhanta. Rim ma hita jongjong. Tapasahat ma peleanta tu Tuhanta, martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do sian unduk ni rohanami, Ho do mual ni nasa uli basa na mauliutus. Dison hupasahat hami do pelean hamauliateonnami tu Ho. Sai jalo jala pasupasu ma peleannami on, asa gabe dalan panindangion, parsaoran dohot ulaon asi ni roha i di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaonmu, holong, hasintongan dohot hadameonmu di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai tongtong mandok mauliate tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marlas ni roha do ahu on, ai Jesus donganki tongtong, sai ro do sinondangna i, tongtong tu rohangki. Ite huingot ma tongtong, ndang boi holsoan rohangku, ai Damang na di surgo i pasingkop bohalhi. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Syalom. Engkau Tuhan yang setia, waktu-Mu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya Kau.